Kichwa mashikuna, alli pakarita charishka kapaychik, ñami kallarinahunchik kay mushuk kanchisrita kankunawan pakta. Killa punllapimi kapanchik, ñallami 6 pachaman chayashun. Shina kakpipash ñukanchikka kushikuywanmi kanchik kay tutamantapi. Cañar llaktamanta mashikuna ñukanchikwan pakta kakrin kaypi rimankapak imashinata paykunapak kawsaykunaka, takikunaka, tushuykunaka, imashinata ñawpaman paykunapak kawsayta, runakayta ñawpaman apankapak llankanahun. Shina kashkamanta ñukanchikka kushikuywanmi paykunata chaskinchik, chaymi ñukanchikwan pakta kan Yarik Guamán, payka shinallata Cañar llaktamanta kan, Tocayta kitillimanta. Payka Kuchukun nishka ayllu llaktamantami shamushka ñukanchikwan rimankapak imashinata paykunaka takikunata ñawpay tantanakuypi ñawpaman apanahun. Paykunaka ñami 13 watakunata llankashpa shamushka paykunapak takikunata, Kañari runakunapak takikunata riksichishpa tukuy pachakunapi. Paykunaka kamarikunatapash hapishka, shina kashkamanta paykunawan rimayta charikrinchik. Yarik, alli shamushka kapay, alli punllata charipay, yupaychani ñukanchikwan kaypi pakta kashkamanta. Ñukanchikka yachankapak munanchik, Kañari runakunapak takikunaka imamantata shuk kan, imamantata riksishka kan shuk llaktakunapipash. Ña. Ari, yupaychanchik, puntapika ñukanchik Apunchik. Y chaypa washa kikinkuna, mayhallami kay Ecuador TV rikuy uyari ukupi llankakkuna. Y kikinpa tapushkamanta nishpa, ñukanchikka kay Kañari takitaka llukchishkanchikmi, ashtawanpish shuk takikuna, mishu takikuna ña tapashpa, ñukanchikpa utka tayta mamakunapa takikunata tapash chinkachikukpimi ñukanchikka nirkanchik, imashni shutipish kan, ñawpay nishkan. Entonces chaypi ñawpay shutimantami rikurkanchik ishkaypi rakish. Ñawpay kanmi, shukpika kan ñumpa pachata kutin tikrachishpa takina, y kutin shukka kan ñumpashun nish. Tukuy utka pacha takikunata ñawpaman apash takishun nish. Chaymi kan. Y shinashpami ñukanchikka chay takikunata llukchirkanchik. Ñukanchik kaya mincha wawakuna, musukuna, kuytsakunakunaman shuk tarpuy shinata sakinkapa, chay yuyaywan, chayta ninchik revitalizar, forjar nish, chaykunata ruwankapami ñukanchikka kay munaywan shamushkanchik takishpa ñawpay takikuna kay Cañar ukumanta. Ña 13 watakunata purishpa shamushkankichik, ña ñawpay tantanakuywan kankunapak kawsayta, takikunata rikuchishpa, Cañar runakunapak kawsayta ñawpaman apashpa. Pikunata kan ñawpa, pikunallata kaypi tantanakushka kankichik, maymantallata kankichik? Ña. Y kay pachami kanchik pichka takikkuna kanchik, ñawpa ukumanta. Y kanchikmi casi pichka, sukta takikkuna kanchik, shuk mashi kay pacha mana shamunata usharka, y chaykunamanta kaypika kanchikmi pichkakuna. Pichkamantaka kanchikmi chuskukuna kan, shuk ayllu llakta shuti kan Posta ayllu llaktamanta, y ñuka kani Kuchukun ayllu llaktamanta. Chay tukuylla ayllu llaktakunami ima shuti Cañar ukupi kan. Y chaykunamantami kashna kay takikunata ruranata munashkanchik, yuyashkanchik, y shina tarpumushpa katinchik. Kaytaka kallarishkanchikmi 2005 watamanta ñawpaman shamushkanchik. Takikunataka pita yuyan, pita killkan, imashinata ña takikunaman tikrachishpa kankichik kikinpa yuyaykunamanta? Imamantatalla rimankichik? Kuyaymanta, kawsaymanta, tayta mamakunamanta, karu llaktakunaman rishkamanta, imamantata, imashinata takikunataka llukchinkichik, yuyankichik? Ari, ñukanchikka kaypi charinchik shuk mashi kan como pushak, ima shuti takikunamanta ruwak kan, shuti kan Manuel, chaytami ninchik ñawpak nish, pay ashtawanpish chaypi más ashtawan yuyanata, ruwanata yuyan. Y kutin ñuka kani Yarik o Francisco Guamán, y pushak kay imashti taki taytakuna o taki ruwakkunata pushak. Y ñukanchikka ruwanataka yuyashkanchikmi ashtawanpish ñukanchikpa imashinami wiñamurkanchik. Shuk punta ruraypi kan imashti kipa wiñaykuna nishka, imashinami ñukanchik wiñamurkanchik ayllu llaktakunapi llankashpa, y tukuy chaykuna ruwash, y shinallata kutin ñukanchik tawka taytakuna ashtawanpish kullki faltaywanchari, tukuywanchari may shuk llaktakunata rinata munashkakuna y rishkakuna, paykunaman ruwashkanchik, y shinallata takita ruwashkanchik kikinkuna shina sumaymana kuytsa tukuypi tiyan manachu, tukuy sapan sapan markakunapi, kitinkunapi paykunaman ruwashkanchik, y shinallata ruwashkanchik tukuy shina tayta mamakuna imashinami ayllu llakta ukupi llankashpa kawsanchik, mikunakunata tarpushpa kawsanchik, entonces paykunaman shina. Chashna entonces shinashpaka, ashtawanpish chikanyachinkapak ñukanchikka runa kawsay, ñukanchik imashinami purinchik, imashinami kawsanchik, chaykunata ñukanchik shamuk wawakunaman rikuchinkapak, paykuna nichun, kaymi kashka ñukanchik tayta mamakuna nishpa nichun, chaykunata yuyashpami paykunaman rurash shamushkanchik. Kutin kankunaka castilla shimipipash, kichwa shimipipash takinkichik. Imashinata kashka kayka, imamanta kichwapi ñukanchikpak takinakuna ninan mutsurishka kan? Ña, punta taki cassette o disco ninchik, chaypika kan ashtawanpish chusha kichwapi takishka kan. Y casi chusku, ishkay shinami kan mishu rimaypi takishka kan. Chaykunataka ñukanchikka munarkanchik kay 2000 watapika, imashuti, puntapika ñukanchik ayllu llakta taytakunamara takirkanchik. Y kunan kay kipapimi ña ashtawanpish rurashkanchik takikunata nishun mishukunaman, shinallata ña musukunaman. Kunan kay pacha ña musu kuytsakunaka munankuna ña shuk takikunata mishu rimaypi, manachu. Chayta ninchik medio ña nueva generación nishpa, chaykunaman rurashkanchik. Ari, ishkay shimipi, y shinallata shuk mishu rimayllapi, shinallata kichwa rimayllapi, chashna chakrushpa rurashkanchik. Y ashtawanpish munanchik, Apunchik munakpika kaya minchakunaka ña gringo rimaypipish takinata munakunchik. Kankunaka kamarikunatapash hapishkankichik, imashinata chaskishka llaktayukkunaka, chikan llaktakunapi purishkankichik, imashinata chaskishka kankunapak takikunata? Y achkata yupaychanchik chaymanta tukuy mayllamantami kay rikuyta rikukunkuna, shinallata wayra uyarikta uyakunkunaman, kikinkunatami yupaychanchik, kikinkuna mana kayllapi kan, ashtawanpish shukta llaktakunapi, nishun Estados Unidos, España, tukuy chay llaktakunamantapish achkata yanapashka nishpa, katichik kay takiwan nishpa, sumak takimi nishpa, y shinallata kay ñukanchik Ecuador mama llakta ukullapita sapan markakunamanta yanapashkakuna, y shinallata takishpa purishkanchik tawka markakunata, y puntapi nishun chay punta takiwanka titulado karka Cañarmanta nishka, chaywanmi ashtawan yupaychanchik ñukanchikpa katikkunata, sakirirkanchik como mejor canción del año sakirkanchik, imashuti Cañar shuk wayra uyari wasi ukullapita. Y shinallata kutin chaypa kipa sakirirkanchik como puntallapita como mejores canción del año nishun, imashti como embajadores del ritmo cañari nishun, ñukanchik Cañar taki rurakuna puntapi sakirishkanchik, chashna kay Mushuk Nina rurarkakuna, kay imashti Machachi kiti markapi rurarkakuna. Y chaypi chay mishaykuna rurarkanchik kay Otavalo taytakuna achka takikkuna karka, chaykunawan chimpapurashpa sumak takirkanchik, chaypi yupaychanchik puntapi churarkakuna y rikuchita rurarkanchik. Kutin kay pachakunapika ña mishan, ña kankunapak takita uyankapak munanchik. Imashinata kaymanta ñawpaman yuyayta charinkichik, mayman rina, shuk discota ashtawan tantachishka takikunata llukchina, imashinata kan kankunapak yuyayka? Ari, ña como ñaka nikurkani, ñukanchikka imamantami kay takita ruramushkanchik. Kunanka katikrinchik, ashtawan katimukunchik. Ña kay takikunawanka chayamushkanchik tawka markakunata, shinallata Apunchik munakpika munakunchikmi shuk llaktakunaman llukshinata. Ña ñukanchik yuyay kanmi, ñukanchik runa kashka, ñukanchik Cañari takikunata ashtawanpish tarpushka katinkapak, tukuy sapan sapan tayta mamakunapi, paykunapi yuyaypi, paykuna wawakunapi yuyaypi tarpush sakinkapak. Chay yuyaymi kan ñukanchikka. Kay pachakama rikushkanchik, Cañarmantaka manara takikunaka chashna achkata llukshimushkanchik, manara riksirishkapish kan, pero kaypimi kanchik ñukanchik kashna tukuy shunkuwan, tukuy yuyaywan, kushikuywan llankashka katinkapak tukuy Ecuador mama llakta ukukunapi, shukta karu llakta tayta mamakunaman shunkumanta kikinkunaman rurashka katishunmi. Ya, shinaka kikin kayachipay tukuy rikukkunata, kankunapak takikunata maypita tarinka, maypita kankunata riksinka, imashinata kayachinka. Ya. Ñukanchik takikunataka ña ashtawanpish chay punta, disco punta chaymantaka YouTubepi ña charinchik tawka takikuna, casi tukuy takikuna kan. Y kunan kay kipa, chay disco kipa grabashkatami, imashti kunan kimsa takita YouTube ninchik chaypi churash charinchik, y shinallata disco ima chayta mañasha nishpaka ashtawanpish kay Quitopi charinchikmi shuk mashikunata Cañarmanta kan y llankankuna, y paykunapish ñukanchik ñawpay takikunata yanapashkankuna, paykunaman ashtawanpish willanakunata, y shinallata kayachinamantaka ña charinchikmi chay, imashti etiqueta portada ninchik chay disco, chayllapitami tukuy número yupaykuna tiyan, chaypi kayashim shutina. Ashtawanpish ña rikuchishunmi chaykunapi ima shutikunallami kan. Yupaychani. Shinami ñukanchikka kay Yari Guamánwan pakta kapashkanchik. Shinapash ama ripaychichu, ñukanchikka katik takikunapika paykunapak takikunata uyashpa rikushpa kankapak tiyanakupashun. Ñami tikramunchik. Tienes loco, ay, con tu sonrisa me animas vivir. No sé cuál es tu misterio, pero me tienes enamorado. La luz de tus ojos, la miel de tus labios, tu forma de ser, ahora es mi anhelo. Vivirás en mí por siempre, amor. Escúchalo. Carita de cielo, pedacito de luna, mi vida no es vida sin poderte ver. Hoy clamo decirte que eres mi sueño.